जों जतनो सावैमानो बिसि 2023 ओंखाते प्रासारनि पाइथाकनि चबा फियाबा अब पाइथाक या कखे अबसे जों जे फानबाय ताबुक चबा खलाय तंगै तंग 2023 नि यागुलखे जों आ फानबाय ते चबा खलाय मान्या नाय हनै जों बेबाक ति प्रासारक सावैमानबायो आबुनो नासिगै पाइथाकनि चबा हनै तिप्रा मथारक दाल बिदाल थायो चिनि बररगनो सिसारनानि चुबामानि बिसिंतै खलाय दाल बिदाल थायो थांगै चिनि ति प्रासारकनो चुबाओ नायो हनै जों जतनो सावैमानि तंगो आ बिसिंतै फानो थानसानि मारि फाइदा 2023 नि इलेक्शनो कप्लाय ओंगै ति प्रासारकनि कायसा मानथाय साक बायथांनि बागै फानो बोसा बतै बुसुक बाथाय रकनि बागै फानो थिनां उलांथों हनै आपति हायख्लायनो हायनो हाय ति प्रासारनि नुखुं खरकसा बुखुक देबुकिनि नुखुं न थांगै मानै रैखा उमर रा नैजिबा काजाक चुगिया पक पक कलायजाक साक बायथांबो आहायनो बनि नगो यागातै नायसिका हंखे देब्रा फाइसिं नुहरो थाय ओंखा 26 आश्रमबारी कन्स्टिट्युएन्सी बेलबारी बिसिनि वार्ड नम्बर 3 नि बिसि 125 एबा रा नैजिबा चाक्राजुक देबकी देबरमानो चुबाचु khlaikha Khowai Zonal Chairmen First honorarium निरांबाय थांगि मानजाखा Khowai Zonal Chairmen boromnang bisu Debbarma District Worker President boromnang T Debbarma YTF District Organizing Secretary boromnang Utpol Debbarma YTF Block Vice President Sikla Battling Debbarma Block Committee Member boromnang Subruto Debbarma Monitoring Chairman boromnang Lila Mohan Debbarma te TWF ni kubni adongrok haino Chungro kombol pakthani sidedi sini andaro kombol pakthani chung nugui mang khawro ekdom chugya amti hai nok naitungui tungbo nge naitungan bisingtui chung kaisa uro man paika bakna bisingtui chung nugui mangkha ora ekdom kurui bini umornai 125 age old burichuk bo chuno sama tongo chuno ano kaisa nok tangai ready ekdom kichik michik apron chung immediately kaisa siddhanto nawachin sikla bodol je YTF block committee ni ang nijana vice president ekjon kisu dinni sikango phayaknai chungbono rikutung baknaini phayma jaro chung saimankha bini apro kaisa kok kichar mung tongo an no kichik michik thaka buskang dino watira phaikang tona chana jaga kore ni saman bisingo khanamani yagulo chung balen kha thon laika wansuk laika chung bujotono rang puisa chugyani jaran baga suk somiyotan chung phachai rimalia apro wati phayman sikangle khaina nei khawan chung jang aprono ang khorokcha tipra mothani adong plasini bubagrani dagimo chini param chini buma bufa takho bukhok chugya jarawa chubadi nei je dagiman bising tikai chung tini chini 26 asram bari bising YTF chini tipra mothani TWF ningai joto palbasa ka chung tini aja phaichuba laikha bini nukhung rok kichik bini bera rok kichik michik abrono chung tini jotono repairing khalaikha tei aboni sate sate ang khorokcha zonal ni chairman ngai ani je kisisa manli honorarium nokhatal ni mamani amni bisingo nokhatal sani je honorarium no chini chakrajuk chini nanani saman chini abahai borok mahai nok ba kichiko thoto khai bahai ke chungwa khakchama manai abrono wansuge ani nokhatal sani je honorarium no bini nok samung khaitani tini thepajaka teo jaga joto sikla rok chini amchani je tipra mothani je leaders rok rang puisa to kotor kogya borok joto logirima bisintei chungtini onok no tangthani chung sakbai tang joto na chung yak bai yak lai chungtini onok no pai mangkha amoi joto je phaiman janai ro belake hambai tei chini chakra jog bo te bisicha bisingni pano onok go thuai bini khakchama manai thantum aboni ani sirimong te abona ani koimo hambai chini zonal chairman bini honorarium bisingtei chungtini bin nok nukhung eba bera rok abo thik khlaikha tei abo chung khlaipi khetabo tei a jaga aro maja phikasini zonal chairman boni ji tongo tei belabari bisini chini member tei YTF TWF chungjoton tongo chung tei ang nijibo district ni working president chung manjagai chung palkhina tini onokno chung khlaimankha tei chung chini bobagrano hambai bobagra chungno dagma bisingtei chung tini taksu jara chungo bakhe buino chung tapnai chini tiprasarno chung
chubai mangka tei chubai bo thangnai tei chung bwsang tebo chubai tongnai chuno hambai kaisa burjungma ngo kaisa chongkri ngoi bono sajjo tin tipra motane hoite haya kone bono sajjo kaja o naji no khok jotun snam klanka tin tipra motane hoite haya da Maharashtra. tin maharajani ngo kayo Dagi bangbai. dagi mai mai